Haga jingla kai third ODI prenga England Persia ke India. Haba phai shagane ke jingla kai ki thele kai jungkari India kila khor ga nam job hadin kilala ban pelim ya gi thele kai jungkari England da khat lai rons. Bar hagane ke jingla kai ka captain jungkari India ka Harmanpreet Kaur kalala ban kamai ka spa rons. Baleng bagane ke jing job ka India klayo ban ra ekane ka series haga baga tam da arla ka wei. Haga jingla kai second T20 hapreng ke Bangladesh Persia ke Pakistan. Haga nge jingla kai ke Bangladesh kadang peteng biang ban khor ga nam job hadin galala ban pelim ya ke Pakistan da prarons. Baleng baga nge jing job ke Bangladesh kala job lupa ya ke series haga baga tam da arla not ya ke Pakistan. Haga jingla kai T20 try series hapreng ke South Africa Persia ke New Zealand. Haba phai shagane ke jingla kai ke New Zealand kala khor ga nam job hadin bagalala ban pelim ya ke South Africa dah nya weekend. Baleng bagane ke jing job ke New Zealand kalau yo ban Rung lupa syaka final jong ke try series. Haga jing kai Copa America jong ke kenthei hapeng ke Chile Persia ke Ecuador. Haga ke jing kai ki thele kai jong ke Chile kila khor ga nam job hadin mgilala ban pelim ya ki thele kai jong ke Ecuador da arl ka wei. Baleng bagane ke jing job ki thele kai jong ke Chile kidan kam satang si point ban yorong syaka semi final. Haga jingla kai hapeng ke Colombia Persia ke Bolivia. Haba phai shagane ke jingla kai ki thele kai jong ke Colombia kila khor ga nam job hadin makilala ban pelim suk ya ki thele kai jong ke Bolivia adu pralanot. Baleng bagane ke jing job ke Colombia kadon kam satang si point pani urung syaka semi final. Haga jingla kai hapeng ke Brazil Persia ke Paraguay. Haga ke jingla kai ki thele kai jong ke Brazil kedang peteng ban khor ga nam job hadin makilala ban pelim ya ki thele kai jong ke Paraguay da sau la ka wei. Baleng bagane ke jing job ki thele kai jong ke Brazil kiliyo ban Rung lupa syaka semi final haga bagi job ya baro lai tli ki jing kai. Haga wei par ke jing kai hapeng ke Argentina Persia ke Peru. Haba phai syaka ke jing kai ki thele kai jong ke Argentina kidang peteng ban khor ga nam job hadin bekilala ban pelim ya ki thele kai jong ke Peru da sigul lanot. Baleng bagane ke jing job ki thele kai jong ke Argentina kiliyo ban Rung lupa syaka semi final. Haga jingla kai European Women Championship semi final hapeng ke England Persia ke Italy. Haga ke jingla kai ki thele kai jong ke Italy kilayo ban penkhi jar nengkong haga minit ke balai peulai lengba ke bonasi. Henry Hashwa ban kod ke jingla kai kata haga minit ke bakhandai peu plus nriu ki thele kai jong ke England kiliyo ban tap ya ke gol penia khai lengba ka Macheli. Badai lo magane ka gol lah ban ra syaka extra time ka balai peu minit. Badai Hashwa ban kod ka extra time kata haga minit ke basis pa khat khandai ka Kelly kalayo ban tap ya ka gol penjob nag benta ka England. Badai lo magane ka gol ki thele kai jong ke England kilala ban pelim ya ki thele kai jong ke Italy da arla ka wei bariorung syaka final joga European Women Championship arah jar arpeusan.